Dans le cadre du Fonds culturel franco-allemand, avec nos collègues du Goethe-Institut, ici à Saigon, nous avons souhaité développer un programme autour des arts urbains. Alors notre objectif commun était à la fois de faire découvrir les arts urbains aux populations des différents quartiers de Saigon, deuxièmement d'accompagner l'émergence de la scène street art ici au Vietnam et notamment dans le sud du pays, et enfin de favoriser les coopérations artistiques entre artistes vietnamiens et artistes européens, suisses, allemands et français. Salut, moi je m'appelle Bouddha, j'ai 27 ans. Je suis née au Vietnam en 1994, à Saigon, et j'ai été adoptée par des parents français. Avec l'Institut français, on m'a proposé de faire un mur en collaboration avec un local, donc Kleur. Et du coup, on a voulu mixer nos deux univers. Le but, c'était de fusionner, d'avoir la même palette de couleurs. Donc on parle de la nature, du développement durable, de l'urbanisme aussi, et de la ville qui se mixe avec cette nature-là. Cô ba đã tài trợ cái phần xử lý bề mặt cũng như là toàn bộ cái hệ sản phẩm với đa dạng màu sắc để cho các bạn họa sĩ có thể hoàn thiện cái ý tưởng của mình. 100% những cái sản phẩm của cô ba đều là sơn hệ nước, rất là an toàn và thân thiện với lại sức khỏe con người cũng như là môi trường. Thì đó cũng là cái lý do mà cô ba lựa chọn để đồng hành cùng với Saigon Urban Arts ở trong suốt cái thời gian vừa qua. Status, I'm a big dog vet. I pull up on the block in a big Corvette. Yeah, riding around the city with a stick all black. Try with a stroke, we ain't with all that. Yeah, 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 yeah. Hey, yo, I persevered and learned a lot. Trials and tribulations, daily loading clips and taking shots. Most these niggas try. So I think Saigon Urban Arts is a great project because we actually had 3 consulates and 3 cultural institutes working on it. And the idea was to have urban arts, to have street art, something that attracts young people, but also to talk about an important topic. And the important topic, of course, is sustainability. Tackle, packing the crackle, it's like an Adam's apple. I never claim to be perfect, I got a lot of issues. What's the verdict? Devin got murdered. Swear to God, I miss you. Slinging tracks, pay them back, kick it back, I wish I could. Bring them back, wish I could. Get us out the hood for good. Sometimes I'm feeling divine, sometimes I'm losing my mind. I freak the beat, the beat, the beat, the feet, the beat, the grind. I keep it rocking, never stop until the beat, y'all. And we gon' take it to the top, so my beat, y'all. I keep it rocking, never stop until the beat, y'all. To the beat, y'all. Like an X.